Co je? A tamten... Oho! Szybko! Halo! Się boję, ja są coś z paczki, ale... No chodź, Mikołaj. Ja to Miku, kigo tutaj dam. Dawaj na rękę. Tylko ślepy. Ślepki nie ma. Ho, ho, ho! Ja są Mikołaj. Ej, Ja są Mikołaj, ja nie są dziedo. Ale dziedo Mikołaj. no chodź, Mikołaj, musisz mu dać co zaśpiewać. Hej, no zaśpiewaj, dam te decyki. No, No? znasz? Nie. Jak chcesz? To rucuje, daj maleczek do niej. No ale zaśpiewaj, daj jak puścimy ci pesniczki. Nie. No to śpiewaj, bo ci nie da dalczeki. Dyk. Ukaż baba. To ty masz lawo. Nie ma. Zabij cię, To co za swederuski ci mama dała? się narodziła. No, O, no i to są tych... Nic nie mam. no chodź tam obaj. Cześć. Synie, niechaj triczku. Para! Ej, to co masz wodu? Taku jak krawelki. Gdzie ci dam raczki? To co je? To jest woda. Na stole dawaj zedu. Do szkoły. Dobre sejra. Ja go Jezu. To ty lubisz, nie? Wodę. Aj. Spray do usta. Aby ci nie Dawaj, śmierdziło z dawaj zedu, usta. ale bo ty jest. O! Mikołaj, dawaj jej tu. O, tu są ja? Jak są stari. Jeszcze. Lopta. Co to jest? Była słuszna, syny. Była się słuszna. Tam jest córka, A Maćka. to tu? To co je? To nie ma. O, daj si To na jest stół. nowinka. Co? Nowinka. Ja? A to tu? Kinder. Ja? Kinder Sydney. Co masz powiedzieć? Dziękuję. Kilu A tu wielu to? masz. Lizatko. Lizatko. No. Ja. A tu to? Czekaj, Cukierki. panienkę. A tu to? Co je? To kto jest tam? Mikołaj, nie? Mataszku. No daj sobie nuka, to ty znowu. A to to? Jedną mataszku. To jest, wszystko to jest. Belo. A to co je? Lizatko. Lizatka. No. Pójdę na drugi rok, hej? Hej. No a chodź daj pusu Mikulasiowi. No chodź. Dobre, on tak się woła. Hej? No chodź. No. Z horror. Pod pozorem Domka. Czekaj, Kuba, bo tu się schowaj za bok. Mikołaj, ty chodź za dusz Mikołaj. Udoznie. Dał darczeki Pójdę jej. na drugi rok, hej? Ciao. Ciao, Santa Claus. Ciao. Nie kawajcie lepiej. No to musisz iść do banku, za do kudru. Nie dobre. Kudrujem za do. Baba je mimo.